kui Hendrik selle teetris. Joo, ma olen Hendrik ja ma olen tõen rühma Beat Team liige ja ma tõen teieni meie kooli nädala uudisid. Läks? Ei, me nädala käidi meie kooli filmimas ühte kelgukaalitlat seeni. Kalevipoegade. Jah, vabandust, Kalevipoegade seeni, kus me võtsime ka Kalevipoegade režissööri intervjuu. Tere, et miks siht olete ja mille pärast täna siin olete? Minu nimi on Ergo Kuld, ma olen Kalevipoegade režissöör-operaator ja me oleme täna siin filmimas paari seeni. Järjekordses Kalevipoegade episoodi. Aga miks just meie koole? Ei oskagi öelda. Tegelikult otsustab seda tavaliselt meie produktsioon, ehk siis tegeprodutsent või peaprodutsent, et nemad tegelevad lokatsioonidega. Aga miks mitte? Ma olen siin enne ka filmimas käinud saladusi ja isegi mõne teise võttega. Väga tore kool ja väga vastutulelikud inimesed reegime ja toredad andekad lapsed. Oi, aitäh! Tänane võttega oli ka väga õnnestunud ja ei olegi midagi öelda, et kõik on sündinud, noored on sündinud näitlejad, et ütleme nii, et tänapäeva noortel, see on ilmselt tingitud sellest, et noortel pole kaamera kartust, et kõik on hästi loomulikud ja ei ole mingit pungestatust ega üle punnitamist või mingi nägude tegemist või grimassitamist, et kõik on väga tore ja loomulik ja organiline. Aga mille me siis seda stseeni saame ka TV2-s vaadata? TV2-s saab seda stseeni vaadata. Kanal 2-s, jah. Seal on tegelikult kahest erinevast episoodist on need stseenid pärit. Need on 7-8 episood. Aga mille need eetris on? Võib-olla kõige lihtsam oleks lugeda, et niimoodi, et üleeil oli eetris meil neljas osa ja sellest nüüd siis, see oli siis mis kuupäevaga neljas ja kui nüüd lugeda edasi kolm osa, siis on seitsmes osa ja siis on need seemid eetris ja kaheksandas ka siis. Et ma ei oska kuupäeva öelda täpselt. Jääme siis ootame ja aitäh teile! Palun! Vaadake Kalev või kindlasti, sest ka mina mängin seal. Eelmise nädala reedele tähtis meie koole õpetada päeva, millest on meil ka video ja paar intervjuud. Nii, täna on õpetada päev ja ma siin intervjöörin õpetaja Neemet. Kes olete, keda õpetasid? Mina olin õpetaja Neeme ja õpetasin õpetaja Neemet. Eesti keelt ja kirjandust pidin andma, jah? Aga jah. Õpetaja Neeme, tere! Kas sa arvad, et oled parem õpetaja kui õpetaja Neeme ise? Oleneb milles. Ma arvan, et eesti keeles kirjandus kindlasti mitte. Aga millegis muus võib-olla ma olen küll isegi, mine tea. Okei. Kas õpetaja on raske olla? Võib-olla alguses natukene harjumatu, aga ma ütleks pigem ei. Pigem ei. See vajab natuke sisse harjumist nädal kaks ja siis ma olen arvan, et läheb väga kergelt. Midagi eriti rasket siin ei ole. Okei, aitäh! Palun! Avan Tallinna Lillekülla Gümnaasiumi õpetajate päeva aktuse. Läks. Oh, Hendrik!
järgmiseks. Kuule, vaata need kaks kena tšekke. Tegelikult olid rohkem kui kaks ja nad olid noorte töötajad, kes tulid meie kooli ja rääkima noorte keskustesse, kutsuma lapsi ka noorte keskustesse. Ja meil on nendega väike intervju ja ka neljandas vahetunnial leidsime siin kaks võõrast inimest meie koolipäeval. Kus te olete ja kus tulete? Mina olen Kadi. Mina olen Reelika. Ja meie oleme siin Tallinna Noorsootöö keskusest. Ja esindame siis Tallinna erinevaid noortekeskusi. Et meie konkreetselt oleme Kristiine noortekeskusest, aga seal koridori peal on meil veel esindatud ka Järve noortekeskus ja Kesklinna noortekeskus. Ja kutsume siis kõiki noori noortekeskusesse osa saama meie pakutavatest võimalustest. Mis jääb seal noortekeskustel? No praegune päevane külastatavus jääb meil konkreetselt Kristiine noortekeskuses alla 40. Aga meie eesmärk oleks, et päevane külastatavus tõuseks sinna 50 erimeile. Et see oleks juba päris hea. Vanusest rääkides siis meil on valdavalt natukene sellised vanemad noored, ütleme seal 15, 16, 17, 18. Aga nüüd järjest enam tuleb ka tegelikult siis pisemaid, kes väga meeletud teevad erinevaid meistekoolistegevusi. Ja oodatud on siis kõik, kes on 7-26 aastat. Läks. Neljapäeva käisime rühmjuhi Mihkliga otsimas kooli paremide anekdoodi vestlejä. Ja me leidsime nad... Kuule, ma ei viitsa rohkem kokku ees. Come on, tüüd! Ei, oh, ei lähe. Oh, tüüd. Ja sa uudisega me ei lõpeta. Ning see neljapäev oli meil siis nalimeestrid ja siin on edetavad. Kaks meest kõnnivad metsas, järsku üks neist komistab ja kukub rästikule peale. See aga hammustub teda mehe au otsast ja sõber helistab numbrile 112. Kuule, rästik hammustas mu sõpra, mida ma tegema peaks? Imega mürk välja ja viiga ta haiglasse. Teine mees näeb, et sõber lõpetas kõne ning küsib, mis arst ütles? Mis ta ütles? Ära sured ees! Eestlane kõnnib tänaval, vastu tuleb neli venelast. Venelased küsivad eestlased. Suits on eestlane selle peale. Ei ole, ei suitseta. Venelased tahavad eestlasele peksa anda. Eestlane mõtleb, no nii ei saa. Üks nelja vastu. Venelased mõtlevad, et noh, sina Tiima mine, mina aita eestlast. Eestlane ikka mõtleb, et kuule kaks kolme vastu ikka paus. Venelased selle peale. Et sa eestlane, mine ära, lahendas ma asja oma vahel. Ja edasest infot, sellel on veebisaidil.